acuáticos. Muchos. Bueno, todo eso lo tenemos que investigar cuando vamos a hacer un guión de radio, ¿sí? Cuando vamos a hablar en la radio, porque hay que hablar completamente. Entonces, esos solamente son datos muy pequeñitos, pero para que ustedes tengan idea de qué tienen que preguntar o investigar para hacer un programa radial. Entonces, por ejemplo, si vamos a hablar de París, entonces, comenzamos el guión. Bueno, el guión se debe empezar con un cabezote inicial y un cabezote final. El cabezote inicial, ¿qué debe de tener? El nombre, obviamente, del programa y la sección que viene al principio. El cabezote inicial viene su nombre y programa radial. Que de ahí después vendría el cuerpo como tal del programa radial, que vendría siendo todas estas informaciones. Profesora Ruby, Entonces, por favor, para se empezar el acerca. guión, si es en la mañana, en la tarde, al mediodía, en la noche. Pregunta. ¿Cómo se llama el programa? ¿Cómo le quieres poner? La voz del bosque. Bueno. Es que ya la teníamos. Ahora, entonces, Sí, bueno, la voz el del cabezote lo que dice es, si tú eres la presentadora del programa, entonces la locutora 1 dice, muy buenos días a todos nuestros oyentes, estamos en La Voz del Bosque otro día más a las 11 de la mañana, el día de hoy vamos a hablar sobre las vacaciones, entonces queremos que nuestros oyentes nos colaboren, van a ir los oyentes, otra sección puede ser con quién van a ir, otra sección puede ser en qué se van a ir. Sí, esas son las secciones. ¿Y qué vamos a llevar? Entonces, en cada sección, Vamos a llevar. bueno, en cada sección se maneja una locutora diferente para que el programa no se escuche tan monótono, tan largo, tan harto, tan fastidioso. Entonces, si empieza hablando, ¿cómo es su nombre? Bueno, si empieza hablando Scarlett, y Scarlett es la que nos da el cabezote del programa, luego va a seguir Dayana. ¿Cuál era mi llamo yo? Nayara. Nayara. No, bueno. Entonces, Nayara va a seguir con la sección siguiente al cabezote. Después de una sección, siempre o la mayoría del tiempo es preferible colocar una canción.